Yeah. And verse 8 sawuthandaza esitsho elizwini lakhe uYesu esithi indlu yam yindlu yomthandazo. Haleluya, yindlu yomthandazo kwale. Haleluya. Ithi iBhayibhile zayifunda nge-English, then ke ngoku uMamfusa efunde nge-Afrikaans. Ithi stay alert, watch out for your great enemy, the devil. He prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Stand firm against him and be strong in your faith. Remember that your family of believers all over the world is going through the same kind of suffering. Ah, hallelujah. Afrikaans. Afrikaans 5 vers 8. Wees nugter en waaksaam, want julle teenstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan. Staan hom stadig in die staan vastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Amen. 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 Ithi ngesiXhosa ke. Ithi ngesiXhosa. Hlalani nithe kwa. Hlalani nithe kwa. Nilumke. Kaloku ummangaleli wenu uMtyholi ugquma njengengonyama. Uyajikeleza uzingela umntu angamqwengayo. Yimani ningahexi elukholweni. Nimchase. Khumbulani ukuba namanye amakholwa athubeleza kwiimbandezelo ezikwanjalo apha emhlabeni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa masihlale sithe kwa. Masihlale sithe kwa ngoba ummangaleli wethu uMtyholi ugquma njengengonyama. Uyajikeleza uzingela umntu angamqwengayo. Kuthiwa masime singahexi elukholweni, simchase. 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 Kuthiwa khumbulani ukuba namanye amakholwa athubeleza kwiimbandezelo ezikwanjalo apha emhlabeni. Amakholwa kuyo yonke indawo yonke. Le nto uphumela kuyo, aphumela kuyo yonke all over the world. Ayidingi kuphela, ayinguwe kuphela othubelezayo kwezi mbandezelo, kwezi zilingo, kodwa kuthiwa amakholwa kwindawo yonke apha emhlabeni bathubeleza kwindawo. Kuthiwa masihlale sithe kwa. Kuthiwa masingahexi elukholweni lethu. Haleluya. Sizawuthandaza ke bomama. Sizawuthandazela umntu ngamnye ekuthiwa likholwa ukubana singahexi elukholweni lwethu. Umntu ngamnye elukholweni athi ephumela kuba ezinye izinto zibuhlungu ezihlela abanye abantu. Uthi wawujonga le yakho ukhomba incinci compared to le yakho ihlela lowa umntu. Wakhe wathi omnye umntu uba kuthiwa iingxaki zethu masiziphose siziphose, kuthiwa umntu ngamnye makathathe nje ingxaki ayithandayo. Kuthiwa ungabalekela kule yakho kuba ukhomba ezenye zabanye abantu ingathi ziwesi. Kuthi ungabaleka ngoba mawusowuthatha le yakho ngoba ezabanye abantu ziwesi. So ukhona ohamba ophumela kwinto ewesi kunale ophumela kuyo kuyo. Kuthiwa masingayeki, sawuthandaza ke bomama nabobotata, sithandazela amakholwa ubana okokubana angayeki elukholweni, anyamezele, eme elukholweni, eme enyanisweni, angayithengisi inyaniso. Abanye bayayithengisa inyaniso bethunana kuba bephumela kwinto ezibuhlungu, bekodwa banabhetere bathengise ngenyaniso, benze uxoki ke ngoku, bangene ezintweni abazazi. Atshutshiswayo kwezinye iindawo ayatshutshiswa, akululanga ukuba mawahlale akululanga kuwo into yobana mawadibane akhonze. Funeka aqashe, abaleke, ayatshutshiswa, abanye bayabulawa. Funeka baqashe baye kwiindawo ngeendawo, baye esikolweni ukuze babe bayakhona. Sicela sithandaze kuthiwa masihlale sithe qwa, sawuhlala sithe qwa ngemithandazo yethu, sawuhlala sithe qwa ngoba masibambisane sithandazelane, sawuhlala sithe qwa ngoba masithandazele amakholwa kuyo yonke indawo, wonke umhlaba bethunana sithandazele amakholwa ahamba angene ezibandezelweni. Haleluya, angene ezibandezelweni. Sisithi makawancede uba mawanyamezele, makawancede uba abo bahleliyo ngawo lo mzuzu bahleli kuba besezingxakini. Sicela uThixo ubana makabaphakamise baze esikhonzweni, bayokhonza apho bakhonza khona, bayokhonza bangahlali phantsi bethunana. Kukhona abantu bethunana abakhathaza, omnye akhathazela ngumyeni athi senxibile kwakumama bethunana, senxibile eredi uba makaya enkonzweni, akhathazwe ngumyeni, akhathazwe ngumntana, acaphuke lo mama athi asayanga nakuloo nkonzo, mandikhulule nezo mpahla. Ziyenzeka ezinto bomama. Ndicela bethunana sikhuthazane, kuthiwa masihlale sithe qwa, simchase uSathana, sizamchasa ngemithandazo yethu, sizamchasa ngelizwi, simchase sithandazelane bethunana. Ndiyacela sithandaze uba umntu ngamnye uThixo akaphakamise umntu ngamnye osentlungwini, kukho abalilayo, ababhujelweyo, omnye ubhujelwa ngumntana ngapha, abhujelwe ngumyeni ngapha, aphume ifemeli yonke, ashiyeke eyedwa bethunana. Masibathandazeleni aba bantu, uThixo abomeleze. Ubone umntu usentlungwini, udadawuthe uba uThixo ukhona nawe, adawuthe into yobana ndenzeni Thixo, ndibone ngantoni, akuba phaa kuyohlwaywa nguThixo, akuhlwaywa nguThixo, uSathana uyangena, uyalinga mamama, uyalinga uSathana. Abanye ngawulo mzuzu bazawuqhawukela nayimitshato, kunzima bethunana. Masibathandazeleni, masibathandazeleni. Abantu bahamba kwiinzima ngeenzima, kwizilingo ngezilingo. Ndiyacela sibathandazeleni bomama, kuthiwa masihlaleni sithe qwa, simchase. Sizamchasa ke ngomthandazo uSathana, sizamchasa ngezi simezwini, sithi Thixo siyacela into yobana ikholwa ngalinye all over the world lingoyiseki, lingoyisakali, linyamaza, linyamezele. Sibathandazela abahlale elukholweni, bakhuthazeke elukholweni, bathi nabo bahleliyo bangasakhonzi kuba ngenxa yenzimo. Simcela uThixo uba makachukumise iintliziyo zabo, abaphakamise, abafungule, abakhuthaze beze enkonzweni, beze ezikhonzweni zabo apho bakhonza khona. Sithandazele bakholwa kwindawo yonke bethunani, sithandazele nabo bethunani bonqenayo kuze enkonzweni, kho bonqenayo kuze enkonzweni, abonqeni bakuze kwathi bonqena, bonqena kuyabhala, bonqena kutheni. Kuthiwa masihlale sithe qwa bethunani, masihlale sithe qwa ngokumtyhola uSathana uhamba ujikeleza okwangonyama ephungayo, okhangelela uzawufumana. Ufumaneka lula kumntu ongakhonziyo, ufumaneka lula umntu ohleli yedwa, ngoba kaloku uyakwazi uSathana into yobana wena uliqhele lakhe, ngoba awudibani nabanye abantu. Siyadingana bethunana, siyadingana. Xa uhleli wedwa endlini ungakhonzi, uliqhele likaSathana, ashumayele apha kuSathana, ngoba kekho umntu wokukukhuthaza uhlale ummamele ke nawe. Uthi uyajikeleza, uyajikeleza ukhangele ongakuqwengayo bethunana, uyajikeleza ukhangele ongakuqwengayo. Uthi ufana nengonyama equmayo, mamelani, akayongonyama kuSathana, ufana nengonyama equmayo. Ingonyama equmayo ke ndixelele into eyenzayo. Haleluya, into eyenzayo ingonyama equmayo ithi yawubona umhlambi weegusha okanye umhlambi. Oqinileyo. Xa uphume wedwa ke mama, uliqhele likaSathana. Xa uphume wedwa tata, ume wedwa, uliqhele likaSathana. Xa uphume wedwa mntomtsha, uliqhele likaSathana. You're an easy target to the devil if you are alone. You're an easy target to the devil. Sawuthandaza ke bethunana, sithethe nokuphela. Kuthiwa masibe sifunda phaa First Peter chapter 5 verse 8 and verse 9. Hallelujah. First Peter chapter 5, sime kwelo uba makuthi masithwe masithi ba silumke, masilumkeni bethunana. Nawe mama, nawe tata, xa ubona uSathana uthi hayi sibuye enkonzweni namhlanje, lumka uthi hayi Sathana ndiyaye enkonzweni. Ungathi xa sowunxilile afike umntana ukugezele ngoba awusavumela kuloo nkonzo, lumka uthi ndiyaya, ndikhathalela nokugezela. Lumka uthi ndiyaya, andikhathali. Haleluya. Ngoba izilimo zivele xa usiya enkonzweni kanye. Haleluya. Lumka, kuthiwa masilumkeni ke bethunana, masilumkeni. Haleluya. Sawuthandaza, sithandazela amakholwa kwiindawo zonke, amakholwa amandazelekileyo, amakholwa aphumele ezilingweni, amakholwa bethunana are discouraged, because abanye ba-discouraged. They don't go to church because they're discouraged. Ababoni into iphumelelayo ezimpilweni zabo ngoba uSathane ubahlelele. Haleluya. Masithandazele bona bethunana, simcela uThixo abaphakamise, simcela uThixo abameleze, simcela uThixo uba ukholo lwabo bethunana lungehli, ukholo lwabo bethunana lungeke. Haleluya. Haleluya. Isikhosa amaxesha. Haleluya. Haleluya. Sawuthandaza bethunana, masithandazele bawona amandla onke. Thixo mdala wezulu nomhlaba, wena usiqalo, wena usiphelo zethu, wena lwethu, akufana nawe. We give you the honor and praise. All the glory belongs to you. Mighty are your works, Lord. Mighty are your acts. We thank you, Father, that you give us a blessing these days. That you give us a blessing, Father, that as we are here, God, Yes, you are the Holy One. We pray for holiness in your place, O God. We pray for your holiness to rise and shine in your righteousness in your hearts, O God. That you rule with power and majesty, O God, and honor, O God. That we shall not be timid, O God, but we shall be awake, O Father. Thank you, Jesus, for you died for our sins, O God. We thank you. We praise you, O God. We praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Damn! Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Njengoko wengcwele bethunana etshilo wathi every Sunday funeka sithandazele ulutsha lwethu, lingaveli kuloo nto leyo. Every Sunday funeka sithandazele olutsha bethunana luzetha ulutsha lwaseDR. Hallelujah. Every Sunday funeka solule izandla zethu sumele kulutsha lwaseDR. Hallelujah. Kuthiwa masithi kwa, we must be alert. We must be alert. Hallelujah. Because uSathana uyajikeleza. Ndiyabona ke ujanda elutsheni lwethu. Ndiyabona ujanda elutsheni lwethu. Hallelujah. Olutsha ke sizathandazela every Sunday. Olutsha okhoyo apha enkonzweni, every Sunday sizamthandazela. And olutsha alurepresent ulutsha lalapha emthanjeni. Khathi mfundisi. Khathi mfundisi. Khathi Nkosi. Olutsha alurepresent ulutsha lwalapha only, but ulutsha lwaseDR as a whole. Hallelujah. Every Sunday sizawulula zethu sithandazele ulutsha. It's our duty. Kuthi masithiwe kwa, masimchase uSathana, masimchase uSathana ebantwaneni bethu. uSathana uyaguqa, akho mama, akho mzali ungakhaliyo ngabantwana bakhe. Umzali ngamnye uyakhala ngomntwana. Umntwana, abantwana baphume ecaleni, zii-drugs ngapha, utywala ngapha, irobbery ngapha, ubukrelemnqa ngapha. Abazali bayakhala. Abazali bayakhala. Sizakolula izandla zethu ke bethunana, sithandazele olutsha. Sizalibopha idimoni le-drugs, sizalibopha idimoni lotywala, sizalibopha idimoni le-crime, sizalibopha idimoni. Sithi Thixo apha, vusa abefundisi, vusa abavangeli, vusa abapostile, vusa abefundisi belizwi, vusa abaprofethi kuyo le ndawo, uvuse ipresidency, uvuse oogqirha, uvuse i-accountant, uvuse amanesi, uvuse kuyo le ndawo. Asomabhizinisi kule ndawo makabafuni uThixo. Abantu abazawubaleka babalekele izwi likaThixo, abazawubaleka babalekele ivangeli likaThixo, bahambise ivangeli likaThixo. Balapha, balapha abazawubaleka baqhathazele ivangeli likaThixo. Naba bangekhoyo apha bazawungena, naba bangekhoyo apha bazawungena. Hallelujah. Cela sonke bethunana soluzanda solulele kulutsha lethu. Father, in the name of Jesus, we just want to thank you, Father. We glorify your name. We magnify your name, oh God. We exalt your name, oh Father, Lord, oh God. Bona abantu onke sithandazela ulutsha lalo mzuzu. Sithandazela ulutsha lwaseDR, bona amandla onke. BalikaYesu Kristu. Oshaka babashana. Banda sekule ndawo olutsha Thixo Somandla. Sisithi bona amandla onke, hlisa isandla sakho phezu kwabo. Hlisa isandla sakho. Ubabalo lwakho Thixo Somandla. Olukuyo le ndawo. Ubabalo olusindisayo Thixo. Bona amandla onke. Sithi Yehova, mabafumane njengoko nathi basifumanayo. Lasisindisa Thixo namandla onke. Mabafumane bona amandla onke. Basindise. Siyalibopha ngegama likaYesu Kristu. Siyalibopha idimoni le-drugs. Yoshakasakaya. Yekesetethelebohaya. Ubabababashekelebohaya. Rikesetetheleboshana. Siyalibopha idimoni le-drugs ngegama likaYesu Kristu. Ribababashekelebosa. Rikashatalabosha. Rikesetethelebosa. Ribashekelebohaya. Rikahayalababashana. Yelebosa. Every young person sanctify them with your blood, O God. Sanctify them, O God. Give them the will to resist the power of the enemy. For your said in your word, O God. Children are a blessing, O God. Children are a blessing, O God. And they are the ones who speak with the enemy at the gate, O God. Nibulise bathandekayo ngegama elihle kaYesu. Amen. Hallelujah. Kaloku xa kubanda funeke sivuke. Hallelujah. Singathi kubanda nathi siyabanda. Amen. Kubhetele ke xa ubandakayo. Ungabi dikidiki. Praise the Lord. Hallelujah. Ndiyanibulisa bathandekayo ngegama elihle kaYesu. Amen. Thixo ulungile. Hallelujah. Sesiyivulile le nkonzo. Amen. Sizawukhawuleza kuba andifuni sihlale engqeleni. Amen. Praise the Lord. Andifuni sihlale phi? The neighbors ukugodole. Hallelujah. Kuba nedimoni lecorona sifune lisithathe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. So le nkonzo sizawukhawuleza bazalwane. Amen. Thixo uyasisikelela kuba namhlanje is the last service. Yeah. Is our last service, amen, for this month. Amen. So sizawukhawuleza sigxabhagxabhise sidumise uNkulunkulu. Amen. Asizuba nokungqina buninzi namhlanje, awubikho umntu oyi-one onokungqina uba ngumkhwanazi. Amen. Ngexesha lokungqina oomama bonke bazozosiculela ingoma apha izawuba bubungqina babo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ndawugqiba ndikhululele ke mafundisi wethu soye uzasamkelela iindwendwe. Abazondwendwe phofu abafiki kodwa ke uzawubamkela asibulise ke umama uMgudu, umama uMzamo okanye utata uMzamo. Hallelujah. Usibali wam lo. Amen. Praise brother kamamfundisi. Hallelujah. Nenkosikazi yakhe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. So uba ufuna umqonda umsila wam umde, baphuma all the way from King Williamstown. Praise the Lord. Ndizawukhululela umamfundisi nje amkele, emveni koko oomama bonke bazosiculela, oomama bomthandazo basiculele ingoma. Hallelujah. Masithabathele ubongo. Seydi barına, Seydi barına, Ontrek die duivel sy Jesus se naam, sy Jesus se naam, Jesus se naam. Jesus se naam, Jesus se naam, Jesus se naam. Jesus se naam, Jesus se naam, Jesus se naam. Umfundisi wethu sibuliso tata bonke abakule ndawo, sibuliso tata bethu utata wethu nomama wethu bakhona kusasa nje kule nkonzo. Siyababulela kakhulu, siyabamkela futhi ekhona kulo nyaka kakhona bezosibona makabonge uKristu sikelelekile phakathi kwethu. Siyabonga uNkulunkulu ngabo. Sibuliso mama bethu bonke, mama uKwindla, mama uMaphebe, mama wethu, mama Kamongo, abantu abatsha ngelihle igama lenkosi. Siyabulela uThixo kusasa nje ngale nkosi intle kangaka. Emfundisi uthi oomama bazacula. Bendizixelele kusasa ukuthi namhlanje mos umfundisi uyahamba. So ndizawuqala ukuthanda nendlu. So ndithi oomama masibulise umfundisi wethu. Sithe Ngengoma. Moya kaThixo ke ngoku waphumla phezu komfundisi. Ndiyabulela kakhulu. Umhla uYesu bantwana benkosi ukhuthaza abantu abatsha. Mna ndifika mandingaka apha enkonzweni makaba nguKrestu. Ndifike nditha kakhulu. Xa ndifika apha enkonzweni ndafika kungabantu abadala bodwa. Njengoba ngaphunguze ebana komnjani. Anawuhlala kule nkonzo kulapho umntu omtsha. Kodwa phaa ekuhambeni kweminyaka xa ndithi hayi mana umntu omtsha ndamkhona apha. UYesu wandigcina ndinetshomi ezininzi, iitshomi zam zonke zileli phaa kobandayo. Makaba nguKrestu, Thixo undincedile mna ndisekhona kule ndawo. Ndawufika apha basindiswa abantu abatsha. Nabantu abatsha bendikhonza nabo bemka bonke baleli phaa kolibandayo. UThixo usandigcinile, ndiyabulela uYesu. Ke ndithi kubantu abatsha, hlala neNkosini bantu abatsha. Umhle uYesu uyamgcina umntu omtsha ade aphumelele. Ukuba uyazifuna iinto ezintle, uYesu uyamnika umntu omtsha iinto ezintle xa athe wanyamezela eNkosini. Lithi ilizwi likaThixo angawuqaqambisela ngantoni na umendo wakhe umntu omtsha kuphela net ngelizwi likaThixo. Amen. Hayi iNkosi kasikelele. Oomama mabeze ke sizobulisa umamfundisi. Umamfundisi ufika kwakhe apha kulo nyaka uthe uzowusebenzela uNkulunkulu, akazange awuthengisa. Andibonile mamfundisi, ndibonile uye nyhani loo nto. Indlela obeyiva ngayo kuThixo, yonke into phaa endlini yakho ndijonge kugcwele iibox, awunanokusebenza ezo box. Into esengqondweni yakho ukhonza lethu uNkulunkulu. Thixo akusikelele, uhlala unjalo nakwindawo yakho uNkulunkulu akusikelele. Ukuyintsikelelo kakhulu phakathi kwethu. Makabonge into endikuthanda uyagcina ixesha. Awuyagcina ixesha. Uthe ngotyele makabonge uKrestu. Nkosi akusikelele uzohamba ahambe kunye nakunye nomfundisi wethu. Asikodwa umfundisi woza nathi ngokuphinda abuye. Makabonge uKrestu through Yesu. Sizamke ba umama sizoculela umama wethu. Haleluya. Culela mama. Haleluya. There is power in the name of Jesus. Break every break, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain. Inceku kaNkulunkulu nencekukazi, bonke abantwana bakaThixo. Haleluya! Sikwazi uThixo othembekileyo. Sikwazi uThixo ongahlulekiyo. Sikwazi uThixo othe cela uzawuphiwa. Ufuna uzawufumana. Inkosi uzawuphiwa. Haleluya! Kodwa uThixo ongazithandabuziyo qobo lwakhe. Othi biza mna ngeemini zembandezelo, uzakuhlangula wena uJesu. Haleluya! Xa umbiza ukhona. Haleluya! Xa umbiza ukhona. Konke egameni lakhe kuyenzeka. Kodwa xa umbiza udawutha, asizukwenzeka izinto. Abantu bazahamba benemibuzo ekhonza kangaka kutheni nje? Ekhonza kangaka nje, wayizibambela so izinto. Kanti iproblem uyadawutha. Funa uThixo umkhonze ungathandabuzi. No matter abantu bathi ube serious usithini ungathandabuzi. Haleluya! Ugqibela kwamncokola nencekukazi nabanye oomama endilapha nabo ekukhonzeni uThixo. Ndithi kubo, uThixo andikaze ndambona ekushiya ilungisa. Haleluya! Ndithi kubo uThixo uthi xa sewuvula umnyango kungabikho nani uphinda uvale. Haleluya! Into ayithethile uThixo akaphinda ayijikele. Makabonge uThixo. Bendisitsho apha ndithi he kufika kwaMosi apha ndiqale ndeza ndedwa. Umoya ongcwele wandikhomba nje uba mandize ndedwa. Ngenye ilanga hayi yalandela uhusband. Waqonda uba funeka belapha inkosikazi ikhoyo ukuze sifellowshiphe sonke. Ngenye imini yazi ingane. Haleluya! Abantwana babo bethe nalo wonke umndeni ulapha. Haleluya! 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 Ndiyambonga umama uSipho. Amane babeka apha efront abantwana. Ngoba uSathane akakufumani, thatha sibe ne-headache, sibe ne-high blood, sibe neswekile, sibe nento yonke. Kanti ngabantwana uSathane uyabazamazamisa. Haleluya! Ngoba uSathane uyabazamazamisa abantu abatsha. Kube ngafuni lizaliseke izwi loba umntana akhe angayikulonkulu ngenye imini. Ukuze abe ngumzekelo phakathi kwabanye abantu abatsha. Sikakhulu. Aphinda kuvile futhi. Uthi xa nibusise ndiyakuthanda. Ndithe kuthi public works ndifumene umsebenzi. UThixo wemimangaliso. Ndithe ndincokola nomama uKwindla, sixoxa ijikini kumnandi, sizokujabulela i-Good Friday, i-Passover. Thina inceku kaNkulunkulu wathi ngenye imini masithi i-Passover. Sizawujabulela i-Passover. Sizawujabulela nabo kulaa minyaka bebeyenza. Ndithi kubo, one day uNkulunkulu usazandihlangule kanti. Bashiyeke benombuzo woba uncedwe yintoni na? Lo ebesokola kangaka enkanini. Wathi uyakwazi ukuzisa. Yile nto ndidla ngokubuya. Xa lithi izwi lenkosi ninoyolo nina. Xa bethe abantu banitshutshisa, baningcikiva, bathatha zonke into ezikhohlakeleyo ngani bexoka. I wish sizamele ukuze kuthethwe ngathi kuxokwa. Haleluya! Kungathethwa ngawe kunyanisiwe. Ngoba xa kuthethwa ngawe kunyanisiwe irongo. Lo kuthethwa ngawe kuxokwa makavuye agcobe kunene wakhe mkhulu emazulwini. My Jesus. Ndiyambonga uThixo wayenzayo ukuze sifellowshiphe nani mani. Yile nto ndidla ngothi kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi. Masiqale kakuhle mama. Ndiyamthanda uThixo. Yabona sometimes apha ekufundiseni ijob yethu inzima. Xa ufuna ukufundisa abantu abaninzi eklasini. Amen. Kaloku icawe yiklasi. Amen. That's why kuthiwa singabefundisi. Amen. Nantsi ke into ekuthiwa bubungqina. Hallelujah. Uza nobungqina. Uzosixelela uba uThixo wenze ntoni izolo. Hallelujah. Amen. Xa usingqineleleya, ukusingqinele siyivile siyayazi. Hallelujah. Ungayingqinela lo ungaphandle. Amen. Kodwa xa uza neendaba ezibungqina, xa uza nobungqina uze neendaba ezimnandi ebandleni. Hallelujah. Praise the Lord. Ndiyavuya makumkhwanazi uthe wafika apha waqashwa. Amen. Kudala ndibaxelela othe wangena apha noba ubu-unemployed apho uzoqashwa. Ungabona ufike thina silapha singasebenzi. Naba bonke abamama, uqala kwampostile, omamfundisi, omamukweli, abaphangeli. Ayo mistake uba umzamo. Kuba uThixo akafuni siphangele. Kodwa odinga umsebenzi sithi wangena ngalaa mnyango awusoze ungaqashwa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Baya ngaphandle baninzi abasuka apha. Babebatsha, abanye baziitraffic, abanye basebenza ezikhona, abanye basebenza bafika be-unemployed. Nawe bakumkwena kufuna utshintsha hayi hlala nje apha. Sowutshintsha nawe? Uzashintsha Asekudala. Hallelujah. Praise the Lord. Kaloku uyabona uthanda le ngoma nomama athi it breaks every chain. Breaks every chain. Ayingoma bandla wonke aqhekeza idyokhwe. Hallelujah. Funeka ube sendawo xa uThixo iya endaweni ethile. Uyayazi uThixo kulapho azaqhekezela khona lo idyokhwe. Hallelujah. Sawule kuba umzamo asibulise koko. Amen. Praise the Lord. Awusikwingoma mamruti. Unayo ingoma yakho baba? Uyoba mnandi, uyoba mnandi, uyoba mnandi. Amen. Ngo-2000 kwakhona nangibonakele. Nomama wam nakumama ayintokazi yam. Hallelujah. Ayikho naye sabona ngabafana. Amen. Lenkonzo imnandi kangaka. Mina ibandla lokubana alikho dulo. Alibandlana ngemina. Nami ngiyaphinda phofu lapha kwakhona. Ngiyafika. Kuza ke sihlale nokunyanga yonke Ngilizwana elipha uMagalati mfazi. Ibhethu yona kuyaqala. Yimani ngoko enkululekweni athe ngoku wakhululeka kuyo. Ngibeka kuyo ibambe idongo ngoko. Amen. Masithandazeni komama. Amen. Apha siqine takukhulu. Noba ngekho sasoloko silapha thina sikhumbula silapha kuyo. Ukhona uThixo wendawo. Asobe siphile thina sibaleke ngokuba. Ubona namhlanje ubheka phambili. Usathane uyaxoxa. Mayebizwa iyolithola likho noma yebizwa Uthi usibali wam masimeni ekhonweni, uThixo enkululekweni. Haleluya! Ungami uyeqayeqa, yima enkululekweni, ukhululiwe. Haleluya! Yabona utatam wayethanda ucula laa ngoma, sikhululiwe mayibongwe sikhululiwe. Amen. Praise the Lord. Enokumazala bakamkhulu amrelease. Amen. Glory to Jesus. Van die Here op my lieflike beerdgoed op ons pastoor. Aan onze mama Mzamo en tata Mzamo en al onze dierbares, ons ma pastore, ons biddienmoeders in die naam van die Here Jesus, selfs my skoondogter afsonderlik. Ndiyambonga uThixo ngeli thuba ndilifumeneyo ukuthi mandibulise umamkazana. Bendingamazi kodwa ndimthanda ngathi ndimazi kakade. Makabongwe uYesu ngohlobo enamthanda ngalo, andazi ngathi uthanda njani. Makabongwe uNkulunkulu noma ngexesha upheshe andiva ifowuni yam iyakhala abuze wenza ntoni, ndithi andikhona ndilapha phezu kwebhedi. Makabongwe uThixo, makabongwe ozali. Ndiyambonga uThixo ngaye, ndibonga Marhadebe fike wasiphakamisa iingalo zethu eseziphafuna kodwa uThixo afika wena wasiphumula. Makabongwe uYesu. Kwakunzima ngamathuba aphambili sashiwa sodwa kule nkonzo engekho nomfundisekile. Makabongwe uYesu, sanyamezela njengabafazi, sanyamezela abantwana benkosi, yasanyamezela entukuloyiswa. Ungabobambelela nje entweni uyeke. Makabongwe uNkulunkulu. uThixo ulungile, uThixo ngowezwi lakhe. Uthi umama wethu uThixo ngowezwi lakhe, enye into ayithethileyo kayijika, akafani nam nawe. Ngomso sithi ewe, ngomso sokufika ndithi hayi akusalunganga kulaa nto. Makabongwe uYesu, uThixo kanjalo uthi uthe ilungile, ilungile ke. Makabongwe uNkulunkulu. Uyabona abanye abantu bangacinga umntu uyakhula xa ungenamandla kaThixo, mhlawumbi uyafakela xa ungenamandla kaThixo. Safika apha singenanikisi, safika apha singenanezinto ezintle. Makabongwe uYesu, kodwa ngenxa kaKrestu singaba bantu bangabo. Le nto ndithanda le nto eculo ndicula, He is so good for me, He is good for me. Ndimkile nothi ndibhekele, ndiyabuya ndiyafika endlini, uthi umntana hayi bekho umntu obelapha, ufike wakunika i-500 rand. Makabongwe uYesu, bantwana benkosi. Xa ndixelele umolokazana wam uthi hayi imali yeyakho, mayaziwe loo nto, imali yeyakho, uyayiphiwa imali. Makabongwe uYesu, bantwana benkosi. Ndingabheka phi na ndingabhekanga kuye? UThixo ufuna umntu onyamezelayo, sokungasaboni into, sekungasenzeki into, uhlale kulaa nto uyicela izolo nayizolo elinye kuye, uza kuyenza. Akukhathalisekanga noba kuthatha ixesha elingakanani, kodwa uThixo uzayenza. Bantwana benkosi, uThixo ngomnye unyaka uGideon wemva wabheka kwelase-South West. Andamazi ngesiphithiphithi besikhulu wemka utshona eSouth West. Andamazi noba ukwephi icala noba kutheni kungenzanga nto. Ndaba nomthandazo omnye. Zange ndithandaze ukuthi Thixo makabuye makathini. Ndathi Thixo ndicela into enyazangalala, angabuboni ubuthongo, ekhwele ebhedini aphinde avuke njengobeyokuwela. Yonke le mihla ndithandaza ngelo mthandazo, ndithi Thixo zangalali, angabuboni ubuthongo kwelalizwe, azathi kukhwele ebhedini aphinde axhithike ngohlobo ebekhwele ngalo kusekusasejulini. Ndambona ngenye imini sesithi gqiba, ndathi haleluya, ndiyabonga Thixo. Uthi yena kum, mama yazi endingalali ngosithanda, ndithi danki Nkulunkulu. Uthi yena nto yona nto ibingandilungelanga phaa, bendingalali. Ndathi nantso umthandazo wam, uThixo ndiphendule. uThixo ufuna umnye emthandazeni omnye, ungathandazeli into emthandazele, emasithandazele ezinye izinto, kodwa kwakho into engundoqo phakathi kuwe, thandazela loo nto yonke le mihla usedoleni ubize le nto. Makabonke, indlu yam iyathengiswa, ndiyathandaza ndithi Nkulunkulu ndifuna elaa gqwetha nalaa bhanki baxabana. Igqwetha liyabuya libhalela mna ileta lithi yabona laa bhanki yayibona into eyenzayo engalaa nto. Makabonge uYesu. Thixo uyayiphendula imithandazo. Uthe wanyamezela wathandaza ngenene nganyameza, ungaphunguzi, ungathandabuzi, uyithandaze uThixo uyayiphendula. Bantwana benkosi, ndiyanibulela ngokuza kwenediyana. Hlala nenkosi. Ndifuna ukukhuthaza abantu abatsha. Ebona nxa seqala into eqali kahle, iqala ngexesha kakuhle, and into eqale kakuhle ayibhekeli phambili. Hlala nenkosi. Ndikhuthaza ulutsha. Safika sibatsha basifika nzima sivuke lapha. Ndazibona ndinjani, ndijongile njani, ndandisendimhle kulo. Makabongwe uYesu. uYesu wandigcina still now nalo mama. Dala sihamba apha kule nkonzo, sashiwa ngabaninzi babelapha kunye nathi, abanye babhubha bonke ubuninzi babo basishiya apha thina. Makabongwe uYesu. Nyamezela mntana kaThixo, ngoku ungaboni into yithi ndiyayifuna ibona le nto yabonwa ngubani. Ungadangani, thandaze namhlanje, ngomso ungathandazi, ngomso uthandaze, ngomso funa ukuthi. Niwethe nokuhamba ngeenyawo ujonge phaa phambili, kanti utheni abantu bejongohamba nje awuthethi wedwa, uthetha noThixo. Makabongezi ngexesha abanye abantu bathi awuphilanga, kanti ngexesha uyayiphosa indlela, uthetha sokuthetha nyanyana. Omnye umntu uyabona uyathetha athi heyi mama ingathi ubani uyaraka. Makabonge uYesu. Dlala nenkosi ingada lenkosi, khuthaza ulutsha, never give up. Noba uSathane sithi kuwe ma kunini hamba abantu boninzi, ndimxelele ndizayibona noba kunini na. Yanga inkosi sikelele. Amen. You must never give up. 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 You must never, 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 never give up. You must never give up. Never give up. Never give up. Amen. Brother Santos, even there seems not to be an answer. You keep on praying the same prayer. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's why you must never give up. Nobody keep on hitting. Same prayer. Amen. That's it. We say push. Hallelujah. That's it. Push. What do we mean? Pray until something happens. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That is our motto this year. We doing what? We push. Hallelujah. We pray until something happens. Hallelujah. Never give up. Quickly, Luke chapter 6, verse 38. Hallelujah. Zawunikela umnikelo. Ntomba unganiki ungayeki. Amen. You must never give up. Hallelujah. Praise the Lord. You push until something happens. Uthuthuzele lo another two. Praise the Lord. Luke chapter 6 verse 38. Hallelujah. Kulwa nobuthongo. Let us read quickly, bazalwane. Luke chapter 6 verse 38. If we are there. Hallelujah. Sizawunikela umnikelo wethu. Amen. We give according to the word. We pray according to the word. Hallelujah. We sing in the word. Hallelujah. We praise in the word. Hallelujah. The secret why we teach a little bit about giving and offering, asifani nezinkonzo zithi is 5,000. God will bless you. Hallelujah. You must give with understanding. Hallelujah. UThixo ufuna umuntu onikela kuye ene understanding. Hallelujah. Uyi-understande le nto uyenzayo. Hallelujah. UThixo akabanga umuntu inkunzi. Amen. Kukho abazalwane ababamba abanye abazalwane inkunzi. Bakusetshe makumaphela uyikhuphe yonke phezulu. Hallelujah. That's why God wants you to do. Naxa uthi umthendeleko umke with understanding. Naxa umamkele uYesu umamkele with understanding. Ibe yi-choice yakho. Hallelujah. Praise the Lord. Now, ubani oyifumeneyo ngesiXhosa? Basifundeleke. Sifundele mamruti. Kasifundele noba kwesiNgesi ke. Ufumene ngesiXhosa. Phani, nani ke niyakuba nguThixo. Ithini? Phani. Yiphani. Nani ke nizawuthiwani? Niyakuba nguThixo. Ewe, nophiwa isabelo esihle. Nophiwa isabelo esihle. Esipheleleyo. Esipheleleyo. Esigalelwa engubeni yenu. Esigalela ntoni? Entweni yenu. Engubeni. Engubeni yenu, masengxoweni yenu. Engxoweni yenu. Amen. Indlela enabela abanye ngayo. Nani niyakwabelwa kwangayo nguThixo. Indlela enabela ngayo nani nakwabela ngayo.